mae'n amdani de. Wel, na'n bangin. Moist o'r gair. Pinkies up! O, boes bach. Helo, fy enw I yw Gwion o Gryb, Gwion, Fei. Mae heddi, ni yn synnu Porth. Porth. Ie, Porth. Gyda fy ffrind newydd James. A ni'n mynd I fynd rownd y lle heddi a gweld fe sydd gyda nhw Iafen ag I fita I ni yn Porth. Porth. Ie, Porth, fuck it, dyn office eisiau gyda? No, it's a Porth. It's Porth. For fuck's sake, come on, man, Jesus. Reit, so, James, lle ti wedi dod â fi gynta heddi? Da ni yn mynd I Mr Chippy. Right, okay, what's that like? Tyda fi. All right. Siwr i. Beth da ni ar y menu, James? Fi wedi ordro I ni Mr Chippy Special, sef pizza. Red onions, green peppers, ham, beef, pepperoni, mushrooms, sweet corn. Achos bod fi'n gwybod bod ti'n licio dy kebabs, fi wedi cael bach o dona kebab meat arno fe fyd. Wel. Mae'n hafod I ofon y tywyllwch. Mae'n amser I ni fita. Rhaid ni gael clinco ar ein, James. Pinkies up. Sa'n gwybod, James, fe rhaid fi'n mynd am second dip fach. Beth ti'n gweud? O, fi wedi siarad. Unbelievable. Fi wedi cael pizzas gweith neud. Ti'n meddwl? Edrych bach I fi. Mae'n too much of a good thing. Sa'n gwybod, falle bod y rhif I si. Gormod yn mynd mlaen. So nhw just yn ffocws ar un peth, sorry. Sa'n siŵr beth, pa fath o pizza ti'n bod beth, mae rhaid yn bangin. Mae rhaid i'n rhaid gorau fi cael ni. Bach mi amser yn y ffordd yn sa'i bod y boi. A wedyn, sa'n crws di mynd yn diglosgi. Chi ffili ffocs I menu fi gael, fe. Reit te. Jim, so fi wedi cael fy chwelmio'n isel gan y bwyd yna, rhaid y dweud. Mae'n amser sgôr a fi ffili rhoi mwy na rhywbeth fel 6.8. Na. Sorry, mate. Pam? 9.2 fi'n meddwl. Shit. Na, 9.2. It wasn't 10 out of 10, ond oedd e'n like, eitha uchel, fi'n mynd I weid. Gobeithio allan ni gytuno ar y lle nesaf, James bach. Offa ni. Roadworks ychan, gered ma. Manuals galore. So aliens yn lando fan hyn fori nesa, fi mo'n gwybod lle yw'r un lle sy'n ti'n mynd â nhw, am fwyd. This'll blow your bollocks off. O, boes bach. 2 chicken tikka fini meal deals, please. Lush, no worries. Reit, so James, ti di dod â fi I Cymoedd Fish Bar. Cymoedd Fish Bar. Mae eisiau edrych fel just chippy arall I fi, James. Wow. Hon yw chippy. Mae lle yma fatha My Church. Hon yw fatha... Holy grail ti, James. This star, genuine. Ond mae lle yma'n unbelievable. Ni'n excited. Enjoy. Oh, we will. Don't you worry. Diolch o galon. Thank you. No worries. Chwal fresco dining yn Porth. Wel, James, sa'n ni mae dim hospitality ni, Marco. Sa'n 10 allan o 10. Hwn yw'r ail chippy ti di dod â fi nawr. Os unrhyw athlete I gael yn dod o Porth, James bach, neu yw'r colesterol levels just trwy'r to? Na. Sa'n nhw'n collapso beth I 50 metres in, siwr? Yeah, probably. Yeah. Clink, James bach? Mae'n amdani de. Rach o braith ti. The fuck? Darod I James Watkins. Damo, daps, mae'n gif. Mae'r curry yn non-fruity, mae'r chicken yn dyner, mae'r bara'n crispy. Bach o crunch, ond mae'n soft ar ti fewn. Ori, ti weitha I ffocin hell. A mae'r chips ar y llaw arall, o, James. Maen nhw'n salted yn iawn, does dim gormod, ond mae'n ddigon. Perfection, James bach. Wel, na'n bangin, mae'n. Pan ti mewn na? Na, ti'n lot o I symud? Lle ti'n mysgwng o'r cath na? Mae rhywbeth yn digwydd tu ôl na, James? Coginio magic, maen nhw'n y boi. Ti weitha I? Tikka magic. Tikka magic. Fi'n mynd I weid rhywbeth mor agos I 9.8, 9.9, sy'n o'n sy'n ti boi mo'n up there. Mae wedi bod eitha wholesome os fi'n o'n, gyda ti ti'n wedi bod ar rhyw siwrne fach. A ni wastad gweud 10 ahon I fi. Nostalgia hefyd yn mixed yna fe, mae wastad yn 10 I fi. Fi wedi cael chips, a i gael pizza. Fan ti rhywbeth bach fwy off market nawr? Ie. Os yw Atgal wedi cael yma? Amgueddfa. Dyw caffi bach vegan. Okay. Lle ti wedi ordro coffi a cael pumpkin milk ynddo fe? Dwi'n fi ti'n gweud? Ie, fi'n gwybod beth mewn. Ie. Gan union y lle. Yes. Come on. Fuck, mwy o roadworks to, chan. Wel, James, nes I holi am upmarket a ti wedi dod â fi'r dafarn? Mae'r rhan yma yn upmarket, mae lle mae'n wych. Creme de la creme a pubs lleol mae fe. Upmarket? O ie, wrth gwrs bod fe. If that's the case, gymryd rai ham roll da ti fyd? Fy'n ham roll o fe, please. Ham salad, yeah, that's fine. Yeah, ideal, thank you. Neu tro gyntaf fi wedi bod mewn pub yn y Cymoedd. Really? A mae'n rhaid fi fod yn onest, mae pob preconception o da fi am y lle wedi dod yn wir. O, lle mae'n neis. Ti'n mwyn peth? Na, dwi'n barod I cael un o blaen, diolch. Oh god. Mwyn bach yn wlyb. Na, mae'n ffain. Moist o'r gair fi'n credu. Oedd hwnna cino bach lyflu fori fi'n credu. T'wod mae bwyd babi'n cael ei blendo lan. Fi'n credu mai hwn yw fel origin story y bwyd yn cwestiwn. Mae'n saff I weid bod fi wedi gweld eitha tipyn o
Porth. Porth, diolch yn fawr. Erbyn hyn, yr bits gorau a'r bits not so gorau. Yr ham roll in question. So, coen y ti'n rhoi can ar y jukebox na nawr. Pa gan fysa ti'n stick arno? A bydde ti'n gweud, this is Porth. Sweet Home Alabama? Falle? Incest? Na. As in, you know, pawb yn proud o ardal nhw. O, oce, iawn. Coli his arms, James, fi'n mynd i'r reito fe. Geith y rôl na, 2 mas o 10 dy fi. Geith y drink na rhywbeth mwy fel 8. Y public, 8, ond geith ei 9 os wincodd eto fi. Yeah. A wedyn geith yr overall vibe rhywbeth mwy fel 8. Okay. Dod yn 8 i gilydd, you've got your classy 7.5. James, os fi'n mynd honest ti, mae angen fi fynd gytre. Mae angen fi mynd nôl i civilization. Mae angen signal yn fi, mae angen fi bod mewn lle sa'n mod o transport, a mae angen fucking galw ar yna i fod dim byd arall. Mae angen fi fod bach yn lan. So, James,io. Felly di gael hwnna. Be ni wedi dysgu heddi? Wel, maen nhw'n joio bwyd wedi deep fat ffraio, maen nhw'n joio pizza soft undercooked, a maen nhw bendant yn joio roadworks. Ond shit, wedi gymryd agyn. Pobl fel James sy'n neud Porth yn Porth. Ond fuck me, mae eisiau gwario ar ham rolls nhw.